Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok BBOB yang membawakan tema Final Project Space Invaders. Di sini akan mendemokan eh, mengenai jawaban AIS kemarin dan juga berkaitan dengan Final Project kita yaitu Space Invaders. Sebelumnya, kami perkenalkan dulu anggota kelompok kita. Yang pertama adalah saya dengan nama Nadif Fikri Rabbani dan NRP 5025211128 dan juga teman saya. Muhammad Ahmad Gifari dengan NRP 5025231109. Nah, di sini kelompok kami membuat game berupa Space Invader. Proyek ini adalah game Space Invader berbasis Java Swing yang menggabungkan elemen klasik dengan sedikit sentuhan modern. Nah, di game ini pemain itu bisa mengendalikan pesawat luar angkasa dan menghancurkan pesawat musuh. Dan juga kita harus menghindari serangan dan mempertahankan nyawa kita. Nah, di game ini juga terdapat tiga jenis musuh dengan karakteristik unik. Yang pertama musuh biasa, kedua musuh penembak, dan yang terakhir itu musuh yang sangat kuat. Selanjutnya, nah selain itu di permainan ini juga dilengkapi dengan sistem respon untuk memunculkan gelombang musuh baru se- setelah semua musuh udah dihancurkan. Nah, selain itu juga terdapat fitur skor, kita juga bisa nge-pause atau ngejeda permainannya dan pencatatan skor paling tertinggi gitu. Selain itu juga sebenarnya ada fitur lagi, tapi bisa dijelaskan di sini. Nah, fiturnya tadi kan udah saya jelaskan, beberapa fitur udah saya jelaskan sebelumnya. Ada kontrol pemain, jenis musuh yang berbeda, perilaku musuh yang bervariasi. Nah, terus juga ada tampilan skor tertinggi, dan mungkin yang tadi yang belum saya jelaskan yaitu ada tampilan nyawa gitu. Lanjut. Nah, di sini juga ada ilustrasi dari tampilan gamenya kayak gimana. Kayak game Space Invader pada umumnya ya kan harusnya. Nah, gambar tersebut kayak menampilkan gamenya ada kayak tampilannya dari skor, high score, dan nyawanya. Selain itu juga ada di situ udah kelihatan ada tiga tipe musuh. Pertama ada yang merah, yang kuning, dan yang hijau. Lalu juga ada karakter utama yang berupa pesawat yang bisa kita gerakkan ke kanan ke kiri dan juga kita bisa menembakkan peluru, yaitu yang biru di bawah layar itu. Oke, dari kodenya sendiri bisa dilihat dari GitHub-nya melalui link itu. Nah, coba sekarang kita buka kodenya. Sofia Skatai, Skatai. Ya. Eh, Eh, tuh. Ini suruh jelasin yang AIS juga nggak? Kayak nomor satu gitu. Kayak apa itu inheritance dan penerapan inheritance di kita apa gitu. Dijelasin juga nggak? ya udah, nggak apa-apa sekalian, Mas. Oke. Sekalian Izin. demo AIS juga. Nah, Ya, di apa itu inheritance? Nah, inheritance itu ya sebuah konsep fundamental dalam PBO yang mungkin kan sebuah kelas mewarisi atribut dan metode lain dari kelas lain. Mekanisme ini mendorong penggunaan ulang kode dan organisasi kelas secara hierarkis. Dalam OOP, kelas yang mewarisi dari kelas lain disebut subkelas atau child class, sedangkan kelas yang diwarisi dikenal sebagai superclass atau parent class. Nah, di game kita sendiri, implementasi inheritance itu adalah nggak terlalu banyak ya. Nah, tapi tetap ada, tapi nggak terlalu banyak, yaitu kita mewarisi J-panel, di mana dengan memperluas J-panel, ia mau ia mewarisi semua metode dan bidang non-private dari kelas J-panel yang merupakan bagian dari toolkit Swing Java GUI. fitur sebenarnya ini lebih panjang, tapi tadi udah kami persingkat untuk lebih ke intinya aja yang ada di PPT. Jadi kurang lebih sama, tapi ini lebih lengkap lah. Terus selanjutnya, desain diagram kelas. Kayak tuh anjir. Nah, ini sebenarnya ini bisa dioptimisasi lagi ya, kayak dipecah lagi. Cuman gini saja sudah bekerja gitu, work gitu. Nah, jadi kan ada dua kelas kalau kita, satu kelas enemy dan satu kelas Space Invader Game.
Gimana itu yang menghandle semua logika permainannya. Nah, di nah, di kelas enemy ini sesuai diagram ya. Itu tuh ada atribut bounce, health, can shoot, type. Nah, sedangkan behavior atau metodenya sendiri ada enemy untuk mendefinisikan atau menginisialisasi di awal, terus ada is alive sama hit. Sedangkan Space Invaders game tuh ada banyak, itu bisa dilihat sendiri, atributnya banyak, ya seperti yang tadi saya katakan itu sebenarnya bisa dioptimisasi lagi dengan cara dipisah, tapi nggak apa-apa, itu udah work gitu. Nah, gitu. Enemy itu di-include di kelas Space Invader game gitu. Oke, lanjut ke implementasinya aja. Nah, langsung sekarang ke kode mungkin. Nah, ke kode, buka kodenya. Ini ada di link GitHub-nya ya. Enggak. Gantian coy. Yang pertama, ya menggunakan ini library-nya, lalu ada class enemy, ya, lalu enemy, ya ini jadi baca banyak banget. Ini specifier game untuk kontrolnya di sini. Nah, ini untuk load asset, untuk pesawat kita, musuh kita, dan juga background-nya. Ini untuk menginisialisasi enemy-nya ya. Ada tipe satu, tipe 2 dan tipe 3 untuk enemy-nya yang berbeda-beda tadi. Lalu ini untuk fungsi untuk apa? Shoot bullet, action perform. Lalu ada untuk kita ngerakin fungsinya itu move layer, untuk move bulletnya. Lalu pergerakan enemy-nya, gimana behavior-nya. Tuh, untuk respawn logic ada di sini. Lalu ada enemy yang bisa nembak juga kita atur di sini. Dan untuk move enemy bullets ke bawah yang tadi kita ke atas kan. Untuk check collision jadi itu nandai kalau misal terjadi tabrakan atau ketembak atau apa itu bakal berkurang untuknya kita. Nah, ini untuk kalau game over akan nampilkan game over dan skor kita berapa. Dan jika ada high score, new high score maka akan kita lakukan juga. Nah, ini tuh reset player position jika mati ya. Karena kalau sebelumnya itu bakal geser-geser ke kanan kiri gitu. Dan untuk reset game, start respawn. Nah, untuk enemy-nya respawnnya nggak langsung ada delay juga. Bentar. Nah, ini untuk fungsi respawn enemies. Lalu ini untuk nampilin enemies. Pin enemies. Pin bullet. Oke. Ya, ini untuk main-nya. Sekilas gitu aja sih untuk kodenya. Apakah dijalankan juga? Kan juga. Jalankan juga coba. Kita. Nah, ini untuk game kita. Sekilas seperti inilah. Kalau mati, nah, oke. Itu aja sih untuk kode kita. Nah, itu untuk implementasinya tadi. Baik, ada tambahan mungkin, Mar? Aku belum ada sih. Tutup aja mungkin. Penutupan langsung ya. Baik, sekian presentasi untuk demo AI dan juga final project dari kita. Jika ada salah kata, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.